Kuvancıların asoţiaţiyasının haberinä görä, Moldova devletindä 260 bin kuvan aylesi sayıya koyulu. Bitki 10 yılın süresindä onnarın sayısı zeedelener. Şindiki zaman kuvancılık bölümü verer kolaylık açmaa hem ilerletmää biznesi bu uurda gençlerä. Kuvancıların asoţiaţiyasının öndercisi İon Maksim bildirer, ani kuvancılık bölümü ilerleer, zerä kuvancılar herzaman eni bilgileri kablederlär, çalışêrlar hem kuvancıların asoţiaţiyası destek olêr herbir iştä. Barabar kendi yardımını USAID, Evropa Birlii kuvetlär vererlär. Hep ölä kuvancıların işi belli eder kendisini başçıvancılık bölümündä. Kuvannar uçup çiçektän çiçeä, getirerlär fayda büümnerä hem bereket 80 proţentä zeedelener. Bu beterä çiftçi çorbacıları lääzım dayma işi barabar kuvancılarlan götürsünnär, kuvannarın zehirlenmesini durgutmaa deyni. Şindiki zaman kuvancıların asoţiaţiyası eni mobila programasına test yapêr. O yardım edecek çiftçi çorbacılarda kuvancılarlan sözleşmäk olsun. Çiftçilik kulturaların serpmesi getirer kuvannarın zehirlenmesinä. Programa giriştirilecek gelän yılın çeketmesindä. Moldova devletindä dä kullanılacek, çizgiledi kuvancıların asoţiaţiyasının öndercisi. Şindiki zaman Moldova devletindä sayıya koyuldu 7800 kuvancıdan zeedä. 2020-ci yılda 3500 ton bal alındı, onnardan 4300 ton aşırıya satıldı. Evropa Birlii sayılêr baş panir, angısında balımızı satêrlar.